Kananga bona abandi bo bali asikinshe mu kyokwegokya ashingincho yomubiro bwemeremo bwaboroke babo onyaleko bakuwaka asichuma ya gatatu bono eyo yagelire aboroke bwati bamanyanga ningi baokora otatika kugenda chinyombe cyose club una chimanyikanete ashokwegokya menyegeyo achinga kichabutuko aje okolimya chimbwe ekyo chimbe abanyanyimbo mu kyo Nairobi ashomwali obwechuma nigo banyalete ko baba okoromusako olorokegima elinde kwenekyanga abantu bako endya chi emirobeli bunejo banyale ko bagote biwanga banyale kwenekyanga abana aborokigwa gushina abantu abanene bakogenda ashikinyomba bunejo endege yamu bugoliti umurayi bwenzi ya Somalia igo yabitiriliwa kowa ashe omochi munene omugadishu nyuma joro babarwa yoromo ko bwata umuliro omonogeli bwa serikali omusike Hassan Sheikh Mahmud igago tebanga tiramanyikananga ningi goshikia letera amangana yigo kolekana omusike umurayi munene bwenzi ya Somalia Hassan Sheikh Mahmud igago tebanga atanyale tikunyora ngoma chindi chonzi ya sumolero yom na boigom ashe gotebekananga abakolimya omolero mbaika chinshemecho na boigo gotema na koyolimya abajobwa omusikima omundu iganyo anyara ko bakago chorwa ko bomurayi bwinsi ya Somalia umwako oliyo eta asumolero onyala to ko amaboko nobo mo bwichinshe ashe lingana lyo kororanga chishegi chiabere chinshe mo chiri asukinga gichinyinge ngoikera chire omwalyo.
Umurai we kanisa yige katoliki ensengima ogorokwanga Papa Francis iganyale ko bagako bainyora bali bagotoma gusibanganyire gukia sichinsha moche Italy omopopu Francis iganyale ko bakagucengera obugima bwe myake yamo obugima bwa abanganyi gukorwa chinsha moche Africa bali bande banyale ko bagucandika ashingincho yogo tambuka guchinsha moche aboraya elinde kunyara ko gusiria magimabo egerara taro ya ego soro ngendo ruaye gari asige singa kia Lampedusa baba o Yom Francis ni ganyara ko ba ogo tebanga asichi sheme chiriam ni ga baranyara ko ba ko yenyora aya koli kinire ashi abanganyabu na kubwa mono kubiko bwato na ikimanyero likego jigoro kyanga na ki chinga kijire motwe abanta oba kwenyurwa rongendo ruaye inshe yomoji ovatkan ego gotebe kananga to bwati chingo kechu ekaraika ashe ege shinge kiegeke kyo kenyale ko bage ko ba obumenyo bwechiribu abantu bali ba tamire kuru ashichinsho chi Africa no mayoriye gotumeka amato amake elinde ko genda ashe enshemo ye chinyancha kuogerero Omoske Morgan Van Grai, Omoske Morgan Van Grai, kuruchinsha mochi iria jia Zimbabwe. Ege murunganirie ogota oncholerwa kwa gose oboncholeria buna bwa bolire chinshe mecho. Amosko yom iganyale ko baga kwe murungania ashe gotebe kananga obochori ngochiko kolekana bole ashe omotienyo yom. Naena obago tebanga bonchori bonde tiburanya ko abo kolekana chinshe mecho. Enyole Morgan Van Grai no yomo barayen sheme yono mo waziri mwananda wenze ya Zimbabwe na niga etwe nyuma ye chikura chenya eteko wachiwa kwa chitabwate owaene buna kolengana bagoteba iga kunyara ko bamga ko olya chira ngabanyale ko bakoroshia chinshe moche serikali na boigo chiga shichinyinge gosembere memene kigima koroshia ekambeni yaye shichinshe moche amarondera na boigo owocho olyo bonene botara kolekana omweli obumutenyo chitaliki emeronge tatone yamo igakuburiye kerugukyo burayo bonene ashe chinshe meji cha Zimbabwe ashe akareko mo okemina no bare na omorayi babere bakomina na chinga gitintambe na inde omuske Robert Mugabe ashe rituguriya Jumamosi omuske Mugabe oyo bwate myaka 53 na kyanda igate betinga sobo cholyo bum ayigo borabe ashe kinya ageswa ya tebetinga wakufa na kupona akulinde onyara ko ba akako baryere iranga nanyale ko bakago tanga chishegi nabo igono mwate konde bwenshi toro kane nsheme yom egago tebe kananga Moske Mugabe iganyale ko bagako ringoria ngakero kindira chikonyora obubui ashemerongo kyanda igoro yemya ego obwo bwaro kanira sikinsheme chom nakobwa mononga kero kinda maishuguso bwatira abantu igoro yejishegi buna kolengana obochori bugende kwariganiwa Moske Van Grai iganyale ko bakagwe sokya geti kerom abwate chitangutangunga nanyale ko bakago nchoreria shingi nchogo tebanga abantu mbabwati miremo afya ya chandira abantu abangira bo 10 yeranire nje ashe meria ya Zimbabwe Chinsemo chirichana icheria kisukuru che serikali chenyali goshie kwa somo chio Nigeria ashe gotebe kananga jisukuru che secondary igo chenyale ko chiko wa okure wanga chishie kwe ashe county ya Yobe yere chinsemo chiria nyomo chio Nigeria nyuma yobo itibwa abantu abangi kokolekana ashe ekeombe kiaberi ko bachanda matuka amangi kiabashiramu obakagere ko bayita kuikera kerengo kya boro kiwa emeronge bire na babire na bigo go samba esukuru yabo mugavana bwensheme yo ya Yobe Moske Ibrahim Ogaidam iganyale ko bagako gikeria ogusagano ko na ya akoleka neteri tukulia sobotumaro goba ashe sukuru yaba mundo na bigo gotebanga awono okoburwa no bumwanya bantu Nigeria igo yabirege kunyara ko bageko bali ko bagikeria abana kiombe ba Boko Haram asuchinga kitintambe abanyarire ko bakoro kana bago chanda abantu chinsheme cyo nakubwa muno gusaga na jisukuru echibere ashe aborokiwa abubare ngikuikekerengo kyo goita emeronge bere na babere
okubagikana kwarokanire ashe serikali ya Somalia na serikali ya Kenya niga gotebekana nga chinshamo chiri cha Kismayo niga mangana gutwikira shigitasheni geito agotebanga ashe mangana bwangu iga ali ukondi nyara ko bali kuri kidiplomasia elinde koro kyangana kyumwatana yakano monene urigati ya serikali ya Somalia eje kwa woko bakone chinshe chia mocha na wigom ne chinshe chia African ke ashe okoranga na ki omorembo gocha kuruchinshe mecho takubwa mono bagi kiri ekyombe kia Kenya barashinshe merikole tomorembe ashe ri ukoria ri ko bwango iga chitarikinye enje ya Somalia ikekugikelia na koraga kiara gochi ashe ekyombe kia bana jeshi kuruchinshe mochi Kenya ashe ogoshinywa gokore miremo na boigo kore tachishegi ashe obwango iga wetera ashe chishegi echo abantu wekera Kerengo Kemeronge tano no mo na batano bagashiria amagimabo chinshebecho amangana ya ni gogende tukunyora kuru AGRFM abagushi Global Radio engata ya mwenyegetinke igukorarelia chinshemo chonshi chinshe kurwa asomoche o Arlington, Texas. Yamate mo chinshamo chiria chia Maragima ekenyorokia Maragima ke utoke constituency ya Kieni garia shi county ya Nyeri egobanya lero ko bakondo kiwane ekore ashe omubere onyale ko kugotindo korwa ashe otindegetwe gochakera omotinyo mutangani bwo mwakoyo yamate yo musubati Grace Wanchiku oyo onyale ko bakagotinde kwa ashe chinchira chita manyekaini egokero kende babugete nga no yobo okonyara koba igoba iretinga no musubati obo onyala toko bakago shirana komotinde kachinshe mecho kolinde omotinyo eta Grace Wanchiku akaro kana ashe ashe obweri bwabo omusike Geoffrey Mwiruri ishemoke Wanchiku igakweneke korekyom awigom nyuma yoko kageranga kerokeno musubati uyo igasiriti obugmabwaye ashe muwasuko no bwepara iga ariana nyuki ashe eterike moyo gokira ko mwako mujya musubati uyo auruka ashinga yabo koleta maishugusu kagera abantu bakanyara ko bagucingana koroshia umujego manene omonyaro ko bo irenire musubati uyo arwete ashe inka yanyomire nyuma yo komana no mugakoye eliom omugakoye gotebekananga akagacha eshimiyaye akerokende ashe kerobaguite jishimi bagakagera musubati uyo kerokende gakwete na kwigwa mangananga oyo osirete nga yarengi bakaira no yobo ashe bagurika chingongo cha na nyuki teaching referral hospital mortuary ashinkendwe yom nyuma batanyara ko yotinde ko mubere bakaligerelia bakalinguli na kwena kyango mubere no yobo Wanchiku igacha inka igabushobo emetinye tano no moya etire na konyora amate yabo yatindikire omuntu mungao ntenenera yaye kare moyo na omweli gukora mangana itwa ya chinshemo chia Kenya ekyombe gyake NUT go Senate ya shiri tukulia nyanga chinkwana igoro yomogiro yo chigende tekugende na boigo ke bwatene kyombe gyati shigo se Teacher Service Commission chitene ni we mashe kyombe kyenene kigema ashichinsha chiri chia Kenya ke bwata boroki abange yotebekananga mbanyale ko babago kwana na abegereri babe na babo ashiri tukulia nkyo elinde bachikororanga na ki amanganare boshi weke gambero akonyara ko bakagwikenaniwa ashichinshe mecho babire bako gosererwanga kero kende chio bishicha monyale ko bachiko ni wa ashingi chute wera richi ko libigambero bie court na baigom ashichinga kechecho abarayi baba banene batebire bakora wono musiko sosioni go bagotebanga ebigambero buna biko na gukwana mbira abana aneli uko likoro kyangamba bwateki na bakwiranirya go bakona kuruka shamangana na gukwana nebitasheni biburaria nabantu batarabalikena no aneli uko abarayi abo igobanyara ko abako umera na shiri tukulia rero
nabo igo banyara ko bakwe wali uko bono liko babetereria inde bakoro mugiro yo ashense amaye serikali igo yanyara ko bakegwanchirana na gotebanga nko baere bilioni 15 aibire ashikombe kyo kiganetiko yaweke kerengo kieti bilioni 45 aibire una kolengana amaigwana na abigetwe abumaegam ekiombe gya kupet gekora na barai kurwa switch secondary school nebinto via nebira ebyombe binde neji school gochigono igobigo tebanga barabomba igwana nete ashe omusharo bobu na bagochi komentwa amangana akani rukigima nomorai abarai bekiombe gya ken utin agekora wana muske solution na secretary general Muzonzili bagotebanga ashe ekiombe gya kupet ke kora wana omanyakero omboko milemba na secretary general omuske akelo Missouri na bayigom no musubati stela kinywa nere otenera ekiombe gya salaries and remuneration commission ashe emerobeli yo ashe amangana agoto ikera shiringane eliyo bado ekerongo chikolikole nam nelingam eserikali igo yabuli ekiombe gya nat elinde kinyale ko bakego kora omogiro yugwemeremo kolende abara igo batebirenga mbalikoroshia koigwana na konde wenzio koja ashingi nchama igwana no baro setiko ika ekerengo kiemiaka 15 no mobono tirekeranya ko bakego ikeraniwa ashe okoboli kwabo igo bakobolia ngam abanyale ko bako wentu igo commuter responsibility special schools allowance na ashe ekiombe kia na medical allowance kolinde serikali ya tebirenga ekiombe kia NHIF gosin National Hospital Insurance Fund ngejigotene ramangana medical igo mbanyale tiko bako ya kwanera engane yini go yabage chikingma ashingincho amangana ale kukwanerwa na liba kwana nekiombe kia kupet na boigo na arabategete kurambolia okobako gochia CKNUT basoka kurwaso kumbera noko bate bangonye kindi ngeyo bakunyara ko bago kuigwana na goshiba gokwana igoro yechibesa wetani echi combination na ibene mbalikoroshia kuigwana na konde okogeni otadiga kolikwaro sitiwe aya no oyonoro malio bwa mangana majia kurwa AGRF mwa bagushi global reading gataya mwajigitinge bunasomwa na koletu asimole na Jeremy Orina Ontiri. ABC kutuguterare okweli kya kwaje kiti kilonzo aboroki wa eliwe yamo aboroki wa eliwe